Bikin camilan dari tape singkong dengan rasa gula merah, enak banget dan empuk. Hasilnya sangat cantik, gemoy-gemoy, cocok banget buat ide jualan. Yuk, ikuti cara membuatnya. 170 gram gula merah seperempat sendok teh garam satu lembar daun pandan 500 ml santan masak hingga gula larut dan mendidih Matikan api, diangkat, biarkan hangat. 125 gram tape singkong, 1 sendok makan gula pasir. Dihaluskan. 250 gram tepung beras. 75 gram tepung terigu. 1 sendok teh ragi instan. Tuang santan hangat sambil disaring. Diaduk hingga rata. Perlu diperhatikan, santannya yang hangat bukan panas ya. Jika panas ragi akan mati dan kue tidak akan mengembang. Kemudian disaring, tutup dengan kain bersih, diamkan selama satu jam, bahan taburan. 100 gram kelapa parut, sejumput garam, dan daun pandan. Kukus selama 10 menit. matikan api, kemudian diangkat, sisihkan. Setelah satu jam, buka kain penutup. Diaduk hingga rata supaya udara yang terperangkap dalam adonan dapat keluar. Panaskan kukusan. Gunakan api sedang. Pindahkan ke gelas takar, supaya mudah menuang adonan ke cetakan. Tuang 3 perempat adonan ke cetakan. Jangan penuh karena kue akan mengembang. Kukus selama 20 menit, gunakan api sedang. Tutup kukusan sebaiknya dialas dengan kain supaya air kukusan tidak menetes ke kue, disesuaikan dengan kondisi kukusan masing-masing. Setelah 20 menit, buka tutup panci. Hasilnya sangat cantik. Diangkat Biarkan dingin, boleh juga disajikan hangat. Kukus adonan hingga selesai. Keluarkan kue dari cetakan. sajikan dengan kelapa parut kukus. Dapat 16 kue apem. Simpan dalam wadah tertutup agar kue lebih awet. Kue bisa dikukus kembali. Cocok buat acara kumpul dan ide jualan. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di like dan di share. Terima kasih.